Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los koom rau kuv nyob rau ntawm clip video ntawm no. Hnub no zoo siab tshaj plaws uas tau los ntsib peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv clip video ntawm no, tsis hais koj yog pom kuv nyob rau tom Facebook, YouTube, TikTok no yog koj txhob hnov qab los mus nias koj tib tas rau kuv, kuv yuav muaj lub tswv yim tawm li no txhua txhua hnub rau peb sawv daws tau paub ua ke. Rau qhov hnub no ces thaum kuv tsis tau khoom los teb peb, tsis khoom los nrog peb nyob rau hauv Facebook ntawm no thiab hauv YouTube ntawm no lawm los tseem muaj me ntsis hauj lwm na yog, tseem muaj me ntsis hauj lwm ces tsis tau khoom tawm los ntsib peb lawm xwb. Yog li ntawd hnub no rov qab los cuag peb sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los qhia txog, hnub no koj yuav pib ua los online, koj yuav pib ua ntej tshaj plaws yog pib ntawm qhov twg tuaj. Hnub no koj yuav ua los online koj yuav tsum txawj qhov twg tuaj ua ntej tshaj plaws koj thiaj yuav ua tau. Hnub no kuv yuav los qhia no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Yog tias leej twg nkag los no ces pab share tawm mus thiab, share tawm mus rau koj tus phooj tus ywg tau paub tau pom. Tsis tas li ntawd xwb, share mus rau koj tus Face xoom tua los tau. Tab sis hnub no los qhia rau koj hais tias, hnub no koj yog ib tug neeg ua lag luam tshiab tshiab, yog ib tug neeg nyuam qhuav los pib, ib tug neeg tab tom yuav pib lub xoom tuaj mus nto 100. Hnub no koj yuav pib li cas tuaj mus? Yam thib ib tshaj plaws koj yuav tsum paub txog yam no tej tshaj plaws rau, nws yuav muaj yog peb nqe nyob rau hauv. Yam uas koj yuav los pib ua lag luam online koj yuav tsum tau muaj ua ntej tshaj plaws yog peb nqe no, peb nqe tseem ceeb ntawm no. Yam thib ib tshaj plaws, koj yuav tsum nkag siab txog kev lag kev luam hais tias nws ua li cas lawm. Koj yuav tsum nkag siab txog hais tias lawv ua lag luam ua ntej ne yog dab tsi, cas lawv ua tau. Lag luam yog dab tsi? Lub npe hais tias lag luam no yog dab tsi? Koj yuav tsum nkag siab yam no ua ntej tshaj plaws koj thiaj yuav ua tau lag luam. Yog hnub no koj los pib ua lag luam online koj tsis tau nkag siab tias lag luam yog dab tsi, ces hnub no koj ua lag luam tsis loj hlob. Hnub no kuv yuav los qhia tag nrho rau nej hais tias ua lag luam online nws tsis zoo nkaus li peb ua liaj ua teb na mog. Peb ua liaj ua teb nws sib txawv sib txawv li cas. Hnub no koj mus ua teb koj ua li cas xwb, hnub no koj mus yug nyuj koj yug li cas xwb, hnub no koj mus cog zaub koj cog li cas, koj mus txaws zaub, mus ua liaj ua teb ua li cas xwb. Hnub no peb thaj nplej twb yuav pib siav lawm niaj hnub nim no na. Peb thaj nplej yuav pib siav, peb yuav muab lub hom phiaj li cas rau peb thaj teb, peb thiaj li yuav ua tau nplej noj. Thaum niaj hnub nim no nplej twb pib pib txhawv li no lawm, peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav hwm tau cov nplej no txog thaum txhawv peb ua noj tag? Peb yuav tsum paub qhov no ntej tshaj plaws. Nej yuav tsum nkag siab lo lus tias lag luam thiab ua liaj ua teb tsis sib txawv qhov twg. Sib txawv qhov uas txoj kev koj niaj hnub ua xwb las. Sib txawv txoj kev koj niaj hnub taug, sib txawv txoj kev uas koj nqis tes ua qhov ntawd xwb, qhov sib txawv. Lub hom phiaj yog tib lub tag nrho. Yam thib ob na, yam thib ob koj yuav tsum yog tus neeg muaj hom phiaj os. Yog koj tsis muaj hom phiaj ces koj ua lag luam mus tsis loj hlob li os, hais ncaj qha mus rau nej txhua leej txhua tus. Nej hom phiaj yog dab tsi? Nej hom phiaj yog koj lub hom phiaj uas tag kis koj yuav tau. Lub hom phiaj yog qhov tseem ceeb rau ntawm koj tus kheej. Hnub no koj muaj hom phiaj hais tias kuv yuav mus ua dab tsi? Hnub no kuv yuav mus ua lag luam, kuv muaj dab tsi ua ntej tshaj plaws? Yam thib ib tshaj plaws, hais tag nrho los yog koj twb niaj hnub muaj nyiaj ntxiv koj lub xov tooj, tab sis hnub no koj yuav tsum tsis txhob hais rau koj tus kheej tias kuv tsis muaj nyiaj. Hnub no kuv tsis muaj nyiaj, kuv los ua lag luam online tsis tau. Hnub no ces koj txhob hais lo lus ntawm no tawm tuaj, yog koj xav los ua lag luam online na. Koj txhob hais tias kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj peev xwm, koj txhob hais ob lo lus ntawm no tawm tuaj. Lo lus thib peb yog lo lus tsis muaj hmoo, koj txhob hais cov ntawm no tawm tuaj. Yog koj hais li no tawm tuaj rau ib tug neeg ua lag ua luam hnov lawv yuav xav luag koj tias ua cas koj yuav hais lus pab noj luaj li, lawv yuav hais li no rau koj. Ces nqe thib ob ntawm no koj yuav tsum yog tus neeg muaj hom phiaj. Hom phiaj yog koj lub hom phiaj paub maim teeb tseg, koj yuav nce ntawm theem thib ib ntawm no mus txog saum ub, yog li cas koj yuav mus nce li cas. Koj muab ntsia rau tus ntaiv qis qis, tus ntaiv qis qis no koj nce ntawm phab pob ntsa ntawm no mus, koj yuav nce mus tsis txog puag saud. Koj yuav muab dab tsi coj txuas tus ntaiv no thiaj mus txog puag saud? Koj yuav muab hlau los koj yuav muab xyoob coj mus cog rau av nws thiaj khov. Uas peb ua neej nyob ces yuav tsis txawv li uas tsob ntoo mas, muaj tsob ntoo los piv txwv peb thiaj paub yog tsob ntoo tsis hais tias hauv paus no nws me saum ntsis nws loj lauj, tsis yog li ntawd. Tsob ntoo hauv paus yuav tsum yog qhov loj tshaj plaws, hauv paus yuav tsum yog qhov ntug, tsum yog qhov loj nyob rau hauv av, nws thiaj yuav loj mus. Tab sis thaum nws loj mus txog saud nws tsis yog tias nws kuj yuav loj li ntawd xwb mas yog kuj muaj ceg muaj nplooj tuaj lawm ces nws kuj me lawm txog saud na. Ces lub hom phiaj yog dab tsi? Cov txiv hmab txiv ntoo koj yuav noj ne, hnub no koj yuav mus cog ib tsob maj keeb, koj yuav mus cog ib tsob txiv txhais, koj yuav tsum paub maim li cas? Koj hais tias peb lub xyoo, ib lub xyoo, tsawg lub hli koj thiaj tau noj. Koj hais tias tsob txiv txhais na yog ob lub xyoo koj yuav tsum tau noj, yog li ntawd koj yuav tsum ua dab tsi rau nws? Koj yuav tsum xav li no ua ntej tshaj plaws, koj yuav tsum mus rau puai rau nws, rau chiv rau nws, ywg dej rau nws kom nws loj sai sai tuaj mus, ob lub xyoo koj thiaj yuav tau noj. Li ntawd ne, koj lub hom phiaj na. Ces hnub no koj yuav los ua online ne, koj muaj dab tsi nyob hauv koj lub neej, koj tsis tau muaj nyiaj, koj tsis txhob hais li no tawm tuaj mus. Tsis tau muaj nyiaj tab sis mas kuv xav los ua, yuav li cas thiaj ua tau? Hnub no kuv yuav qhia ncaj qha rau koj hais tias cov tib neeg uas tsis muaj nyiaj lawv kuj ua tau thiab tab sis mas lawv tsis loj hlob li cov tib neeg uas lawv muaj nyiaj ua. Cov tib neeg muaj nyiaj ua mas nws muaj nyiaj xwb ces ua tau txhua tsav txhua yam li os. Yog koj xav caum koj lub hom phiaj tiag tiag ces koj yuav tsum muaj nyiaj ua ntej thiab os. Yog koj tsis muaj nyiaj ces koj ua tsis tau koj lub hom phiaj thiab os. Tab sis mas qhov ntawm no ces yuav zoo nkaus li os, yuav mus tsoo rau lawv ib txhia los qhia tias koj tsis muaj nyiaj los koj muaj peev xwm ua lag luam tau na yom. Tab sis kuv yuav thov zam txim rau nej txhua leej txhua tus thiab, rau qhov tias nej yeej paub tshaj kuv lawm mas, ces kuv kuj thov zam txim rau nej thiab. Hnub no koj tsis muaj ib qho nyiaj koj yuav los nqis peev li cas? Koj tsis muaj ib qho nyiaj koj yuav muaj lub tswv yim li cas los ua thiab? Hnub no koj yuav los mus kawm lub tswv yim ntawm luag koj twb yuav muaj nyiaj coj mus them rau luag thiab ne. Koj twb yuav muaj nyiaj coj los ntxiv koj daim npav xov tooj los mus kawm thiab ne. Ces koj twb muaj nyiaj li no thiaj li ua kawm tau thiab os. Hnub no koj tsis muaj ib qho nyiaj dab tsi, koj tsis muaj ib qho npav xov tooj nyob hauv xov tooj li, hnub no koj yuav ua tau lag luam online li cas? Ces hnub no koj yuav tsum muaj nyiaj rau, tsis muaj nyiaj mus ua zog, ua zog ib hnub 80 phav nyob hauv peb Nplog no, ib hnub 80 phav, coj los ua dag zog, coj ntxiv tau npav xov tooj, ces koj twb laib nyiaj os. Ces koj tsis txhob hais tias kuv tsis muaj nyiaj, tab sis mas koj yuav tsum muaj nyiaj thiab koj thiaj ua tau lag luam thiab os. Ces los ntawm no ces yog nqe thib ob uas koj yuav tsum muaj nyob rau koj lub neej koj thiaj yuav ua tau lag luam. Yam thib peb ces kuv hais rau koj tias koj tsis txhob tos lub sij hawm os, koj tsis txhob tos lub ua kaj no yom, ua kaj tsis paub tias peb lus Hmoob hais li cas, lub sij hawm los xyov yog qhov dab tsi li lub ua kaj no mas tsis tau pem tau thiab yom. Tab sis mas nws ntxim yog lub sij hawm no mas, koj txhob tos lub sij hawm hais tias lub sij hawm zoo zoo koj mam li los ua lag luam lossis koj mam li los mus ua ub ua no. Koj lub sij hawm mas nws tseem ceeb rau koj tshaj plaws os. Lub sij hawm uas koj yuav los nqis tes ua yog lub sij hawm twg koj yuav tsum tsis txhob xav li no li os. Tsis khe sij hawm dab tsi li, yog tias koj xav ua koj tus kheej nqis tes kiag lawm ces koj ua mus li xwb, koj tsis tas yuav los tos lub sij hawm zoo zoo kom kuv ua thaj tshuab, kom kuv dawb dawb, kom kuv ua zoo zoo nkauj zoo zoo nraug, kom kuv mus xij caj kom caj zoo zoo nkauj, kuv mus xij qab pob tsaig kom pob tsaig zoo zoo nkauj, xij plaub muag kom plaub muag nkauj kaim zees. Tej no mus tham hauv peeb kom zoo zoo, mus plaub hau ywj kom plaub hau zoo zoo. Tej no kuv qhia rau koj tias yog koj lub hom phiaj nws tseem poob qis os. Tab sis hnub no koj xav ua lag luam online tiag ne koj ua li cas xwb? Ntawm tes muaj li cas nyiaj? Ntawm tes muaj 10 phav, 10 phav ces koj muaj peev xwm ua tau lag luam mas. Ces koj twb muaj nyiaj los, koj twb muaj nyiaj 10 phav los ntxiv npav los xov tooj lawm. Tam sim no na, tam sim no ntxiv npav los xov tooj 10 phav kib no. Ces koj ntxiv npav rau, koj niam npav koj, koj tawm nrog koj yuav tau dab tsi, qhov hnub dab tsi. Hnub no koj ntxiv rau, kuv yuav mus tua kem puas yog? Kuv mus tua kem, kuv lub hom phiaj kuv yuav mus tua kem. Kuv twb ntxiv npav rau thiab ne, twb qig nyiaj thiab ne. Koj muab koj daim npav koj mus tua kem, koj mus saib TikTok, koj mus saib YouTube, saib YouTube, saib TikTok, saib Facebook. Ntawm no nws yog lub sij hawm uas koj muab koj lub sij hawm txiav mus lawm os. Hnub no koj xav los ua lag luam online tiag tiag, koj yuav tsum hloov kom tau yam no thiab. Yam no nws yuav yog nqi thib plaub lawm tab sis mas kuv muab qhia rau peb coj los rau ntawm nqi thib peb. Vim hais tias yuav qhia ntau ntau los tsam ces nej ho tsis nco qab thiab yom. Ces qhia me ntsis li no xwb. Lub sij hawm nws yog dab tsi? Sij hawm yog koj txhob tos sij hawm yog sij hawm, kuv yuav tos kom sij zoo sij hawm, kuv tos txog tus twg zoo sij hawm. Hnub no ces koj tab tom tseem tsaug tsaug zog, hnub no koj tseem nkees nkees, hnub no koj tseem, ces nkees hnub no ne, hnub no koj tseem tab tom xav no rau koj tus kheej na, me phooj ywg. Hnub no kuv tseem yuav mus kawm ntawv ne, hnub no kuv tseem mus kawm ntawv kom tiav rau kuv mam li los ua online. Koj kawm ntawv tiav koj tau dab tsi? Npaim paj kaj, zoo kawg nkaus li os. Npaim paj kaj mas nws zoo kawg nkaus li na. Tab sis npaim paj kaj puas muaj peev xwm ua tau koj muaj nyiaj tau mas? Hnub no kuv los cuag li kuv los thuam peb cov tub kawm ntxhais kawm na. Npaim paj kaj, thaum uas koj tau npaim paj kaj koj ua dab tsi xwb? Mus khwv nyiaj. Khwv nyiaj muaj dab tsi ua ntej tshaj plaws? Muaj nyiaj thiaj ua tau hauj lwm. Yog hnub no koj yuav mus peev, koj kawm ntawv tag koj yuav los mus ua hauj lwm rau hauv ib lub npaum li xav, koj yuav los mus sau npas txoj npas xis, koj yuav los mus txiav duab ua ub ua no nyob ntawm qhov koj qhov kev kawm. Hnub no koj los ua hauj lwm rau lawv ib hlis lawv muab li cas rau koj? Nyob rau peb Nplog no lawm, ib hlis siab tshaj plaws nyob rau peb Nplog no, kuv kuj tsis tau paub zoo thiab yom, tab sis mas raws li qhov kuv paub xwb, peb ua hauj lwm pas cas niaj hnub nim no ces nyiaj hli siab tshaj plaws yog 4 lab rau qhov 5 lab ntawd nqis los xwb os. Ua hauj lwm nyob rau hauv Nplog teb no lawm, ib hlis 4 lab, koj muab lub sij hawm ib hlis ntawm no coj mus khwv noj khwv haus koj tau dab tsi? Koj muab sij hawm no coj mus khwv nyiaj los ua lag luam online, los ua rau koj tus kheej. Koj puas paub ib hnub no koj ua hauj lwm rau luag, luag tau pes tsawg? Ib hnub luag tau uas qhov kam nplais ntawm koj yog piv xam tsawg tsawg na, ib hnub 1 lab rau ntawm koj tus kheej. Koj ib leeg ib hnub 1 lab, tag nrho nej pab phooj ywg uas tuaj mus ua hauj lwm rau ntawm lawv lub npaum li xav ntawd tsawg leej, tsawg tus? 10 leej, 10 leej tau 10 lab na. Yog li ntawd hnub no koj txhob tos lub sij hawm tias kuv muaj sij hawm zoo kuv mam li los ua lag luam, kuv mus ua hauj lwm pas cas, kuv mus ua zog thiab kuv kawm ntawv tag tso kom kuv muaj sij hawm zog kuv mam li los ua lag luam. Txog thaum ntawd ces luag tej uas cov los ua ua ntej luag tej twb mus deb lawm os. Tsis tas koj yuav los ua lawm, txog thaum ntawd ces luag tej nyiaj ntau luag twb muab nqa tag lauj. Thaum ntawd ces koj mam li los ua lag luam online. Thaum ntawd ces luag tej twb ua qhov tshiab tuaj thiab. Ces thaum ntawd ces koj tsis pom qab luag li os. Zoo yam nkaus li txoj kev, zoo nkaus li txoj kev, luag tej twb muab khawb du du no rau tod lawm, koj mam li taug qab mus na yom. Ces thaum uas luag khawb yam li peb mus khawb qhov kub no los mas, luag tej twb muab kub dawj tas los, luag tej twb muab tej hauv qab av hauv khawb qhov txhij txhua tag, luag tej twb muab kub nqa tag los, no koj mam li nkag mus ne, koj tau dab tsi? Tau cov niag av qhuav qhuav koj cab tawm hws luj los txog saum no koj los lim tau dab tsi? Tau av xub zeb xwb, tau kub ne. kub los tej twb muab auv tag. Ces hnub no ces koj yuav tsum txhob tos lub sij hawm no qhia ncaj qha nyob rau koj na. Lub sij hawm twg mas uas yog lub sij hawm uas kuv los ua na, tam sim no ntag lauj. Tam sim no uas koj tab tom pom kuv daim clip video ntawm no ntag, koj yuav tsum nqis tes kiag tam sim no, sawv tsees los txhob pw pw li koj lawm. Tam sim no mas kuv yeej tsis paub tias nej txia mas nej tseem pw na yom. Ces nej tseem pw saib yom, aib no cas hais lus es ua tab ua tauv los xwb ne, nej tseem hais lus no thiab yom. Tab sis mas kuv hais rau nej tias kom sawv los taw fais, sawv los taw fais, sawv los ua video tso rau hauv online no kom nej twb muaj tib neeg pom koj thiab. Hnub no koj twb tsis kam tawm koj ntsej muag los rau tib neeg ntiaj teb pom ces kuv hais rau koj tias koj yuav tau nyiaj nyob rau saum online ces tsis muaj li os phooj ywg. Yog li ntawd ces koj yuav tsum paub txog yam peb yam no zoo zoo ua ntej os. Lub sij hawm uas zoo tshaj plaws rau koj thiab kuv peb yog lub sij hawm thaum uas koj tseem me me los mus txog rau thaum koj muaj 25 lub xyoos txog rau 30 xyoo. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas zoo tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus. Thaum koj muaj hnub nyoog 15 xyoos txog rau 30 xyoo, lub sij hawm no yog sij hawm koj pib khwv nyiaj. 30 xyoo no koj tau dab tsi lawm? 30 xyoo no koj tau vaj tau tsev nyob, koj tau vaj tau tsev, tau liaj tau av, tau tsheb loj tsav. Thaum no ces koj tau dab tsi? Koj muaj hmoo lawm. Peb Hmoob mas nyiam hais lo lus tias muaj hmoo no yom. Kuv los kuj nyiam hais yam thiab ne yom. Txog tias thaum koj khwv thaum 15 xyoos tuaj mus na, koj khwv thaum 15 xyoos, thaum 15 xyoo koj pib khwv nyiaj, kuv xav cas kuv thiaj muaj nyiaj ne, lub auv kaj ntawd na yom. Lub auv kaj koj muaj 15 xyoo ntawd ces koj xav tias, o, kuv yuav ua cas kuv thiaj muaj nyiaj ne? Pom lawv ua dag ua zog, kuv nrog lawv ua dag ua zog, ib hlis mus noj lab kuv muab ua dag ua zog, ib hlis mus noj lab kuv muab qhov zog, qhov nyiaj zog ntawd coj los kawm lub tswv yim li cas kuv thiaj li yuav tau nyiaj rau kuv siv rau thaum kuv muaj hnub nyoog 30 xyoo. Koj yuav tsum xav no ntej, no yog lub hom phiaj, lub hom phiaj uas tau kuv hais nqi thib ob ntawd mas koj yuav tsum cwb kom zoo zoo. Yog tias leej twg tsis nco qab los kuj rov qab mus mloog nram qab tuaj yom. Yog tias nej yuav los pom kuv nyob puag tom ib nta no xwb no los nej kuj rov qab mus mloog puag nram qab tuaj nej thiaj nkag siab yom. Nws hais tias lub auv kaj zoo zoo ces yog lub sij hawm thaum peb muaj 15 xyoos txog 30 xyoo. Tshaj 30 xyoo ntawd rau tod khwv yeej tau thiab tab sis mas thaum ntawd koj twb pib laus lawm, peb Hmoob tias pib laus lawm, tab sis mas kuj tsis tau laus thiab mas 30 xyoo nqis los kuj tseem muaj dag muaj zog khov kho. 50 60 xyoo mus ces koj tus kheej ces tsis muaj zog li lawm na. Lub dag lub zog nws yuav txawj tsuag raws li peb lub sij hawm. Lub sij hawm uas thaum peb muaj 60 xyoo ces mus dag lub zog tsuag tag. Thaum ntawd peb khwv ua tau nyiaj, khwv tsis tau dab tsi lawm. Yog muaj me tub me nyuam, me tub me nyuam twb loj hlob, yus poj niam tag, yus txiv tag, thaum ntawd peb yuav ua dab tsi? Ces kuv yuav tau poj niam kuv ua dab tsi? Kuv tsis tau sij hawm yog, kuv tsis tau kom kuv muaj hmoo yog, kuv tsis tau kom kuv muaj nyiaj yog, kuv mam li khwv yog. Niaj hnub nim no kuv kuj tseem tsis tau muaj nyiaj thiab tab sis mas kuj sis li tias txaus nyob txaus noj txaus haus, xws li luag teb chaws kuj tsis tau mus thov luag lawm. Li ntawd hnub no koj ne, koj yuav mus yuav poj niam, koj yuav mus yuav txiv, koj muaj dab tsi xwb? Koj puas tau muaj lub hom phiaj tias kuv yuav tau kuv poj niam, kuv yuav coj kuv tus poj niam wb mus khwv li no kom wb tau nyiaj, kuv yuav tau kuv tus txiv, kuv yuav qhia tswv yim no rau kuv tus txiv kom wb khwv tau nyiaj, koj puas tau muaj li no? Yog koj tseem yog ib tug tub ntxhais hluas na yom, ho koj twb yog ib tug txiv tsev niam tsev thiab no los mloog kev kawm kev paub. Kuv yeej paub tias nej nyias muaj nyias lub hom phiaj tab sis mas nyias yuav tsum mus raws li qhov nyias nyiam, tab sis mas kuv kuj hais qhia ntawm kuv tus kheej tias kuv muaj li no xwb. Ces ntawm nej no nyias kuj ua nyias, qhov tias nyias muaj nyias lub hom phiaj, nyias muaj nyias kev xav, tab sis mas kuv qhia rau nej tias txoj kev xav ces yog tib txoj xwb, tib txoj nkaus nkaus xwb. Peb ua neej nyob ntiaj teb no ces txawm koj thiab kuv los leej twg los yeej tib txoj kev xav xwb. Txoj kev xav kom muaj nyiaj ne, kev xav kom kuv muaj nyiaj rau, kev xav kuv muaj nyiaj kuv thiaj ua tau yam no, muaj nyiaj kuv yuav mus yuav yam no, kuv muaj nyiaj kuv yuav mus ua lub tsev loj loj, kuv mus yuav av, Kuv yuav mus yuav ib tug nyuj tug twm coj los yug, kuv yuav mus yuav ib tug qaib sib ncaws, ib tug nyuj sib nraus, yuav ib rab qeej coj ua tshuab rau peb Hmoob os. Hnub no koj yog ib tug neeg tab tom yuav pib sawv los mus kom koj loj hlob. Li ntawd ces koj yuav tsum sawv los ntawm koj tus kheej ntag lauj. Koj tsis tas tau koj muaj nyiaj, koj tsis tas tau koj muaj hmoo. Ces hnub no kuv los ntsib nej no xwb, ces nej yuav tsum cwj kom tau kuv peb nqe lus ntawm no coj mus hloov nej tus kheej. Yog hnub twg uas koj muaj hmoo, koj muaj nyiaj, koj muaj sij hawm, hnub ntawd ces kuv nrog koj zoo siab xwb mas. Ho yog hnub twg koj tseem tsis tau muaj hmoo, tsis tau muaj sij hawm, tsis tau muaj nyiaj, hnub ntawd ces kom koj rau rau siab peem tuaj mus nawb mog. Peb cov kwv tij neej tsa nyob rau yav qub qab, lawv kuj tseem muaj txoj kev xav nqaij nqaij tias hnub no koj tshwm los ua lag luam online, koj los hais li ub li no, koj los khos xas nas li ub li no li tod li tid, koj puas muaj nyiaj? Lawv yuav hais li no rau kuv, tab sis mas cov ntawd ces lawv yuav tuaj qhia kom kuv paub. Tias kuv los kuj tseem tsis tau paub thiab yom, ces yog hais tias leej twg xav cem kuv, xav hais li cas los kuv los hais tau tuaj, hais tau tuaj, kuv mam li qhia rau nej hais tias yog li no, qhov nej hais li no ces yog li no, kuv mam qhia qab rau nej yom. Li ntawd hnub no peb los sib ntsib no xwb, nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog tias leej twg los pom kuv daim clip video no ces pab share rau nej tus phooj tus ywg tau pom tau paub thiab. Thiab txawm nej los pom kuv nyob rau qhov twg los txhob nco qab los mus ua tij tas rau kuv thiab yom. Txhua txhua hnub kuv yuav muaj lub tswv yim zoo li no coj los piav qhia rau peb txhua leej txhua tus. Ces hnub no los ntsib nej no xwb, ua tsaug ntau na.